Rhian, Rhian Bebb ydw i, dwi'n dod yn wreiddiol o Dan Llyn. Da ni yma heddiw yn y ganolfan, Canolfan y Delyn Deires, um, agorwyd i ryw ddeunaw mis yn ôl yn Hal y Llyn, yn yr hen gapel lle o'n i'n dod yn blentyn. Pan sefydlon ni Gymdeithas y Delyn Deires, Huw Roberts a finne, yn anffodus dydy Huw ddim efo ni bellach, ond yn ni'n dau gychwynnodd y Gymdeithas yn ôl yn Steddfod Llanrwst yn 2019. Ond dwi'n siŵr yn bendant mae ysbryd Huw yn dal yma efo ni o hyd achos oedd o'n grediniol iawn mae'r delyn deires oedd y delyn Gymraeg go iawn. Na? Neu mae'r Megan G ydyw? O, dwedwch, beth yw'r... Sut mae'r telynau'n copio efo'r tywydd oer, oce? Wel, Robin, Robin Hugh Bowen ydw i. Dwi wedi bod yn chwarae delyn deires, wel, mae'n teimlo fel oes erbyn hyn. Dolig eleni, 2026, byddai wedi bod wrthi yn llawn amser yn chwarae delyn deires yn broffesiynol, yn llythrennol, rownd y byd. Pwy sydd wedi meddwl nôl yn 1986 byswn i wedi ymweld â America Latin, Awstralia, yr Unol Daleithiau, Canada a rhan fwyaf o Ewrop. Helo, Gareth Swindell Parry dw i. When I started the triple harp I was, I was 16. I had been playing the harp for years before, um, but it's when I came across this with its wonderful three rows of strings that I just really fell in love with it. And when I found out about the tradition, I decided, you know, this is really what I want to be doing and, and playing. Christine Mills dwi, a oh, dwi just wrth fy modd. Mae'n just, mae just mor lyflu chwarae heb copi a gallu Bod mewn grŵp yn chwarae jyst hefo'n glust mewn ffordd. A dwi'n teimlo bod o'n mor inclusive, mae yna bobl sydd wedi bod chwarae ers holl flynyddoedd a mae yna rai sydd newydd dechrau. Mae hwn yn mor special yn y gymdeithas dwi'n teimlo. Mae'r Delyn Davies, wrth gwrs, yn offeryn reit intimate. Mae'n gweithio'n iawn mewn lle, lle bychan agos atoch chi. Um, achos yn diwedd, dyna, dyna sy'n bwysig, mae'n mae offeryn mor ddeinamig oherwydd bod pob dim yn gweithio drwy'r tanau a'r bysedd yn unig. Does o ddim mecanwaith na electronics na dim byd. Pob dim yn dod yn y bysedd ac yn yr enaid, wrth gwrs. Mae'r Delyn Deires yn special, a mae'n Gymreig. Fel aelodau, dyn ni'n dŵad o bob rhan o Gymru. Felly, pan dyn ni yn dŵad at ein gilydd, unwaith dyn ni wedi dechrau, dyn ni jyst ddim yn gallu gorffen.